Umxholo ophambili kwizifundo zanamhlanje umule. Gratitude. Uphuhliswa lo mxholo nguYesu kulo mzekeliso awenzayo nowaziwayo okule vangeli yanamhlanje Luke isahluko seshumene nesixhenxe verses 11 to 19. Ongamadoda alishumi ayeneqhenqa. Amadoda ayegxothwa phakathi kwabantu okanye abantu abaneqhenqa bebegxothwa phakathi kwabantu kuba yayisisifo esoyikwayo kuba sasisuleka. La madoda ayephakathi kweSamari neGalili espacini onokuthi in no man's land. Ababesithi xa sikubeka into zayo ngale ndlela bezawugqitha kubo. Ithi kwenye indawo babefakwe intsimbi ukuze bavakale, kodwa eyonto ibalulekileyo babekhwaza xa kukho umuntu othi gqi. Bathi sizinqambi ukwenzela umuntu abone uba makathini na, ityala lingabekwa kubo ngoba bazixelile bona ukuba bazinqambi. Kodwa ke phambi koba ndingene kweli bali laziwayo sithi elinganitshanga libali esilaziyo, ndifuna udlula nje kule ncwadi kaJeremiya ayibhalela abantu bakwabo abasekuthinjweni. uJeremiya kule ncwadi uxelela abathinjwa umyalelo kaThixo nobanikele ekuthinjweni that they should relax. Liseza kuba lide ithuba belapho. Thixo akathembisi ngokuba baza kubuya kutyala. Kuthixo wabo abamthembileyo nabathembele kuye njengabantu bakhe. Phakathi kwezizwe uThixo azidalileyo wazikhethela esi sizwe sakwaIsrayeli ukuba afundise abantu bonke abadalileyo nge-relationship anokuba nayo nabantu abakhethileyo. Fundisa abantu ngesi sizwe ukuba abantu bakaThixo abazusinda kwizinto ezehlela abantu apha emhlabeni. Uthi bawuphazama, especially as a nation. Nobuyenzeke emntwini as an individual, but uThixo uyakwazi ukudemonstrate ngendlela ebuhlungu abantu bakhe in particular ebaqeqesha ke ebaluleka. Nguye
itsho mos le ncwadi obathimbise ngamabhabheli bathinjwa basekuthinjweni. Of course kayikhona amasalela yonakaliswa, sonakaliswa isixeko esaziwa ngoba sisixeko sikaThixo. Bakufika phaya ubathumela le ncwadi ke umprofeti yena eseJerusalem eshekile uMasarela. Ngoba phakathi kwabaprofeti nabaphaya ekuthinjweni into bayishumayelayo lithemba lokuThixo uzabavelela akabalahlanga. Nanku Jeremiya ke ngoku yena ebhala incwadi ethi relax, kuseza kudala nilapha, limani nityale nivune ihlakule nivune niphinde nakonyaka ozayo njalo njalo. Relax. Sinelizwe esikulo esalinikwayo nguThixo esikhupha kwi-precipice yengxaki esiphantsi sakuyo kule South Africa. Kodwa ngoku sikule meko urhalela nokuthi hayi ndingafuduka ndiye kwenye ndandiyibona into enje. UThixo andizunisusa kunjalo nje andizuyihlangula kwangoku le South Africa yethu. Limani nityale nizeke nendise nizale. Relax. Kodwa uba kukho ingxaki yokungabikho koxolo kweli lizwe ngoba nizawuhlala kulo ukuze nibe seluxolweni, tyalani uxolo. Ngoba uxolo lwenu, your peace depends on the peace that prevails kule ndawo nikuyo. Nditshe ndikhumbule ukushumayela kwethu. Sino-obsession singabantu abangamaKristu, sirhalela njengoba sisithi uYesu uyabuya. Into esiyingxameleyo kukubuya kukaYesu. Those of us abarhalela umka kule meko sishumayela ngerapture, ukuncothulwa, ukuhlangulwa, ukususwa. Uyawufika nini uThixo? Uyawufika nini uYesu azosithatha, azolithatha ibandla alisuse kule nyothetha. Nangoku uThixo uthini? Relax. Ayikazi kwenzeka ngexesha nicinga uba iza kwenzeka ngalo. But do whatever you need to do apha kule meko inje so that mbonase umahluko. Le rapture siyifunayo yokuba sithathwe siyobekwa endaweni eyodwa iqhubeke le nyuthethe kwabantu bangaguqukanga. Relax phakathi kwabantu bangaguqukanga. Uba nithanda ufana nabo, nifane nabantu abangamaziyo uThixo, it's your choice. Akazubuya ngoku uYesu nomlindile babu. Naleni generation izodlula. Fika enye generation idlule. Kodwa usixelele uThixo into yoba ubuya nini unyana wakhe. Xa lithe lahlunyayelwa
kuzo zonke indawo. Kubekho indawo emhlabeni elizwe lingekafiki kuyo, akakazubuza. Kubona uzoshumayela sithi. But silishumayele sitheni sinyanisekile. Singalishumayeli ngomlomo, silishumayele ngatoni? Ngehambo. So that we are different. Into ayithethayo apha umprofeti ukuba cacisa into yoba ndim othe manithinjwe. Ndiniyekele kwiinkosi zaseBhabheli zinithinde ziyoneza amakhoboka. Mhlawumbi nawuguquka nyani. Siyatyholwa njengamaKristu. Bisafunda apha eDikeni, junior classes ke zase-high school ngelo xesha. Kwakusashunyayelwa kakhulu i-communism. Isashunyayelwa phofu nangoku. Kusithiwa iBhayibhile i-opium. Opium ke senisazi nantsi kaMos. Ezi ziyobisi khoyo. Enye yazo ke i-opium. Uqhunywe ingazimuphi. Babesithi ke iChristianity i-opium yokuba nidengeke. Abantu banithengisela iChristianity babe bona bethatha umhlaba. Ngamanye amazwi ningenzi lento uThixo benidalele yona, into eniyifunayo kukumka, uThixo makanisuse. Thambani ningazenzi izinto nithi struggle to liberate yourselves. Koko hlalani kuba njengabantu bakaThixo funa nihlale nina nizole. Bathi ke abantu bestruggle iChristianity fana ne-opium ithi lala kusha ndichele. Kodwa umahluko kulo attitude uThixo ayithethayo kubathinjwa yokuba do what you need to do, because into endinidalele yona emhlabeni is to conquer and dominate indawo. Uyidominate ngendlela zininzi, but yokuqala kukulinywa komhlaba, kukusetyenzwa komhlaba. That's the first thing. Dala kwakho uThixo umuntu umdale wamnika intsimi iEden eseyilungile, kodwa kufuneka kubekho into abayenzayo bayisebenze. Umyezo wakufuneka kuthweni usetyenzwe. That's what we don't want to do. So uthi yenzani laa nto ndaninidalela uba niwusebenze umhlaba nalapha eBhabheli. Nakule yokuba tyalani uxolo olu nolifuna kuni, nifuna uba kube luxolo kuni, so that you have peace, but you will not get peace unless you spread peace. Phakathi kwabantu. Demonstrate to these people in phakathi kwabo into ba ikhona, it is attainable le nto kuthiwa luxolo. Idlule inomyalezo othi kufuneka sisebenze ngoku sikwicala lengcwaba, singaske silungiselele
ungaphaya kwengcwaba okanye ukuthathwa sisuswe sixhwilwe singalifuni sijonge kwi-rapture. Kukho abantu aba-obsessed, siyakufuna kona ukuya ezulwini uba ngabaphofu yi-aim kaThixo yosezulwini. Yayazi uba controversial xa ndisithi asiyi ezulwini, asinanto esifuna ezulwini. Into esidalelwe yona sadalwa kuyo ngumhlaba. Ilifa lethu yintoni? Umhlaba. Ilifa lethu alikho ezulwini. Into esezulwini lulawulo lukaThixo kufuna lisemhlabeni. Siyafanana bethu? Yenye imini ke leyo into. Kodwa ke masiye kuziqhatha sithi siye ezulwini. Akululanga nokuya ezulwini ngoba izulu lelikaThixo nguye ohlala khona. Akahlali umntu ezulwini. Into enayo uThixo into azayenza xa sinyanisekile kubuyisa ulawulo lomntu amdalela uba makalawule yonke into. It's part of God's aim yokuba masiyoyisa indalo sithi ngoku besilapha emhlabeni kodwa sikwazi ufana nentaka sibhabhe. Gcwala abantu, hundreds of people babesemoyeni. That's part of dominion. Ukuba sibhabhe ngefly machine sibheke anapha apho siyakhona singezontaka. It's because we have the capacity to do that. Uthi uYesu xa sibe sithi sifunze ukuthandaza. Uthini? Bawethu osezulwini. Akathi makuthandazwe kuye bizwe yena. Ukhomba kuyise. Kubantu who have embraced into abadalwe nguThixo, and because bekholelwa kuye, therefore we have the same Father. Naye ungwamazibulo yena, thina siyalandela. Asinoba ngamazibulo sonke. Akunjalo na bethu? Ubekho kungekadalwa nto. Nonke izinto zidalwe ngaye, zidalelwe yena. Uthi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengobusenzeka ezulwini. Yenzeka phi? Ubukumkani bakho mabuthini? Mabufike. Ayisithi abaye ebukumkanini. Singayingcolisa mosindelo zulu. Asi ezulwini sizemhlabeni ekufuna siwulungisile konke dominate umhlaba. But icapacity yesuswa kuthi. Ukuwa kwethu esonweni ko-Adam. Istruggle sethu njengamakholwa is for God to restore yonke into esayiluzayo. We lost the capacity to dominate, senze sidale emhlabeni. So masina ungxameli ezulwini. Noba sizawurapturiswa asiyezulwini. Siya where God is going to keep us. But asiyezulwini. Lezulu lulawulo lwezulu. Lulawulo uThixo alawulwa ngayo. Intando yakho mayenziwe phi emhlabeni njengokuba isenziwa phi. And ayikazi ukwenziwa intando kaThixo uba sithi ngoku sesithi uThixo siyamazi. Sidoje. One of the key elements zokuba sizawukwazi ulawulo is to have
yento kuthiwa yi-gratitude. Asinambulelo, asinawo umbulelo kuThixo. Kukho into esizithatha for granted. Ukuphila kwakho ukuthatha for granted, as if God owes you something. He doesn't. We owe God a lot, and it's going to take time. Ongenalo eli unlimited apha emhlabeni. Fanele senze into encinci ukuba nombulelo. Amadoda ayi-10 phakathi kwawo kwindoda engeyoluhlanga lukaThixo. Yaphiliswa nayo. Uthi ke awugqiba ukubaphilisa akababekanga sandla uYesu okanye uThixo akababekanga sandla akenzanga nto, thethe ngelizwi. Wathi abanozibonakalisa kubabingeleli. Baphiliswa kukukholelwa into yoba xa beya kubabingeleli bazawuphiliswa. Nkosi mayibe nani. Abaphiliswanga kukuhlamba njengaloya abayohlamba esilowo. Baphiliswe lilizwi nokukholelwa ilizwi. Problem is that we are never convinced by God's word. NoThixo uyancedisa. Andithi tyhu. Xa basisenza sithatha izinto ezisingelwe phansi. Khona into ezisingelwe phansi. Yazi njani? Uyenza nje khona into ezisingelwe phansi apha endalweni. Kuba ubuKristu kulandela uThixo, ukukholelwa kuThixo, kodwa umkholelwa into yoba uYesu usaphilisa ngoku secaluka ifele. He stretches his hand. Wawutsho ukuthi uThixo ndincede apha. Ubutsho ngenhliziyo uyazi ukuba njengalo mntwana wachukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu. Wathi ukuba ngaba ndike ndayithatha nje ndizawuphila. And uYesu every time ephilisa uthi ukholo lwakho luphilisa. It is faith ephilisa umuntu. To know that God has the capacity, and because ndingumntwana wakhe endithanda, anathi xa ndikhala angeva ngoba indlebe yakhe ayikudanga uba angeva. Ungekafikeleli kulo mgangatho uzawungena njani ezulwini? Siyaqhathana ubani ubani. Faith yakhe is deep. It's deep mhlambi kwinto enye, but generally. Ifuna ke loo nto leyo uqale kwinto esimple to say thank you to God. Thank you. Ungabi namini uzikhethayo uthi hayi ndizayo ecaweni because andenzi into. Because there is nothing else ofanele uyayenza. Indlela yokuba ube ne-relationship noThixo ufuna uyithathe initiative wena. Usebenzisa uThixo into onayo. Your faith uthi akunyanzelekanga uba ibe ngaka ifaith yakho. Funeka ibe noba incinci ngangokhozo lwemostadi. Yawuthi kule ntaba mayisuke iyelwandle. If faith is to kukukholwa uba lento uThixo uyakwazi undenzela. Umbe kuloo ndawo. Ume kuloo ndawo. uYohane icacisa kakuhle. Bufunda incwadi kaYohane. Le nto ifaith uzayiqonda. Gcina imithetho kaYesu. uYesu akwenzele. Thanda uThixo umthandeke nonyana wakhe. But ekugqibeleni okanye ekuqaleni thanda ummelwane wakhe.
nanto ke into efanele ukunika umbulelo kwabantu abangasebenziyo, kwabantu who have no income, kodwa abanye banayo income noba iza kurhulumente njengenkamnkam. nguThixo wenze into ubufika iminyaka yokuba ufumane inkamnkam. But abantu abafuna uyikhupha imali yokuxhasa ivangeli ngenxa yoba banabazukulwana abaninzi. uThixo uyayazi into yoba aba bantwana ufuna ndibahoyile, but into yokuqala ngubani? Matthew chapter 6 verse 33. Funa kuqala ubukumkani. Zonke into esizenzayo ziphuma phakathi kweminwe, because ingxaki yethu inye, we have no gratitude. Sinombulelo. Andithi uThixo mbribe, ndithi khupha into yazini uba izimfanelo zakho ubuqale nguThixo. Abantu ababomvu ngondikhulayo abaguqukileyo, ndizelwe mosukusekho abantu ababomvu, amini babomvu. Athi uguquka kwakhe agqotse because iye yangena ivangeli ingenakumbi. Ngoku ukuba senkonzweni ifashion because into yasekhaya. Uba ecaweni kuthiwa kufunwa into ethile, abantu bangabaguquka bayenza kuba yinto efunwa kwaThixo. Kukho abantu apha phakathi kweerhamente zethu, amaningazendithapha kwesirhamente zethu, atsho nje omnye usekukhokeleni athi anayikhupha into ethile nento ethile. Yiyo le nto ibangela into yoba icollapse nale diocese ngabantu abathi basenkonzweni, abantu abathi they are worshipping God. Umuntu ayithi withhold into ethini engeyona yakhe, ayibolekiweyo. Abamfo bambuzayo into yoba irayithi into yoba ndikhuphe irhafu uKhesari, abize ke iDenario, abuze ngokabantu lomfanekiso, noba ngokaJan van Riebeeck, noba ngokaMandela. Fact of the matter is that yekaThixo le nto. Uthi uba ngaba nguKhesari lo mbonika uKhesari, it's your duty. Ngoba ngumthetho ovunyiweyo into yoba irhafu mayibhatale. Nangoko abantu akanoba benganantoni na, uba kufuneka abhatele irhafu efanele ukubhatala irhafu, iyabambisa ihlale ejele ngenxa bungakhuphanga imali othi yeyakho. Icawe ke ayibambisi mos. Kunjalo nje noba ubungasapha emagosini iyamngcwaba icawa unjalo. Ngoba sithini asigwebi. Kodwa sazela sakho noba ke sesifileke kuba sowufile. Sazela sona sikuwe. You know it before you die that awenzanga kakuhle. Ubamba izinto zikaThixo kuwe and azichumisi, instead ziyabolisa. If you keep into efanelwa uyinika uThixo, boyazi uba it does not multiply izinto ephakathi kwazo, yonakalisa. Andisitsho ndiyile minister mutsho ngosonono unjalo.
ndithetha nge-practical. Umzekeliso apha kubuya umntu who is known not to belong kule group izithatha ngoba yiyo esikelelweyo nguThixo. AmaSirayeli, AmaJuda, whichever way ubabiza ngayo, ngabantu ngenxa kaAbraham abazelwe bengabantu abasikelelweyo besaphuma ezizalweni zonina ngenxa yokhokho wabo. Banobutshaba namaSamariya, bathathwa ngoba uba singenza umzekelo wabantu bebebizwa ngolo hlobo kuthiwe zii-infidels, iintlanga, those people who were not party kule mvumelwano kaThixo naba bantu abonyulileyo abasemnqophisweni noThixo. So bebethathwa ngoba zintlanga. Phakathi kula madoda alishumi enye nantsika indoda apha luhlanga. Abantu abazintlanga ke ngokwaseBhayibhileni ngabantu who are foreign to the promises ne-covenants zabo noThixo. Siyi-understanda sonke ngolo hlobo. Njengoba thina for instance sasingena-covenant noThixo, sizoqala uba ne-covenant noThixo, i-extension kanyana awuba lapha kuba uthunyelwe kubo bonke abantu. Ngoku xa kuthiwa mabaye kuba babingeleli, yena akangonombingeleli wakhe lo, kodwa wavuma ukuhamba endleleni. Theka esendleleni waphiliswa, waqonda uba priority yam ayikoyozibonakalisa kubabingeleli, because ndiphilile mandiye kumntu ondiphilisileyo. Uyabuza ke uba beningaphiliswanga nilishumina, kutheni le nto kubuya omnye naye abe ngowelunye uhlanga? Ngoba siyajajana thina apha sithi kwe liguquka eli, wena ngumgonwa. Ufumanisa uba umgonwa iguquka eli lelona ligazi leyo apha elikhulwini. Umgonwa lo yinto uba yinto ezekhaya uyiqhelile, uqhela abantu xa kuzawulalwa kwenza uba sezulu. So xa yenziwa apha ecaweni, it's not anything new. So seyinto nje kufuneka ndiyithethe kuba iyi-recitation. Ngakaphi ikhoyo yile nto into uba abantu abasunyanyezwanga baguquka, baguqukelwe ngabazali. Abazali nabo abane-weaknesses, ii-shortcomings abanazo, nalapha ekuqeqesheni. Uqeqeshe ngaloo limited capacity yakhe yokuqeqesha. Kanti oyena mntu ukuqeqeshayo nguThixo ngokwakhe ezizwendayo. Uqeqesha qeqeshe nexhego. Umbulelo. Gratitude. Into ephambili efanele uba sizoyenza apha ecaweni is to come and praise God. Is to come and thank God for everything that He is to us. Kodwa soyiswa nayiloo nto. Sitheni? Soyiswa nayiloo nto. Nditsho nirhamene. Hayi kuba indima apha. Ndiyayinotisa nje loo nto. Kugcwala apha xa kukho isiganeko.
ngoba kwayi-priority yethu akuprioritayizwa ubukumkani. Kanti ngongena kwakho apha uzocela uba mabude bufike ubukumkani nakum. Undenze Nkosi yam, undinike icapacity yokuba ndibe loyal kuwe. Let me recognize those things that you have done for me, God. Endizifumana ngesisa ezinye ndingazicelanga kangangoba I don't associate into endiyifumeneyo nawe Thixo. Lebethuna masikhonze. Masikhonze. Ungakhonzeli umfundisi. Ungakhonzeli ubhishophi. Ungakhonzeli ummelwane. Ukhonze uThixo. Ukhonze uThixo. Into yabangela uba uThixo adala uba ube kwindawo ebekwa bucala is because you close out ilizwe. Ube nale mizuzu oyinika uThixo. Out of 7 days, thina abantu becawa, at least 1 day. 1 day. Uzobulela. Noma intoni na obunayo khawucinge into ba xa kufanele ba ubuye uze kuThixo uzobulela amadolo anzima. Zikhona izinto which are challenging ebomini bakho kodwa yawulunga. You forget to come and thank God. Mxholo wena namhlanje ke abantu abangena mbulelo. And baninzi kunabantu abatheni awufuna ubalwa kwababona banombulelo. It is a natural response ukuzowudumisa uThixo. Natural response is praising God. Fike uzowudumisa apha enkonzweni nitho ke ngesikhungo sokuba lendlu igcwele nenyusi lefu lombulelo alemini uThixo wavusa unyana wakhe ngayo every Sunday nibe khona. Khangela uba izinto azinawo. Yiyo le nto ndithanda into ba page 42 singamshiyi. We remind ourselves what we are here for. Yamazi page 42. Abanye abazi noma ngilo page 42 because abanazi leso page. Le nto ibifundwa ngumbu apha. Thegameni lo isene nonyana nomoya ongcwele. Amen. Amen nje lo uqala basingenile uthi makube njalo. Yonke into esizawuyenza siyenza egameni loyise nelonyana nelomoya ongcwele. Silapha Thixo ukuzokwenza ezi zinto zithethwa pha ku page 42. We try to conscientize the congregation into ba you close out everything else uzokwenza lento. That is the simplest. So that you invoke the Holy Trinity ibe lapha kuwe ikuncedise nasekukhonzini. Yona nto ke ngiqonda uba ndiyaphatheka kakubi xa kuthiwa kuqhubeka inkonzo bekho abantu abasebenzelanayo. Kuthi sekuthandazwa kubekho abantu abasebenzelanayo. Kuthi sekubizwa, we are supposed as the whole congregation we are invoking the Holy Trinity izinze phezu kwesibingelelo isikelele umthendeleko ongcwele kukho abantu abancokolayo. Because abantu abakho focused,
focus, they take things for granted. Into esidrayivayo ke inye umbulelo kuthi into ayifunayo qha is your response kwezinto zininzi akwenzele zona ukusindisela abantwana bakhula bade babadala basuka kwithuba loba ngamantsontso asajongwe ngukhetho. Mhlawumbi ke yenziwa kuba noko kudala ndingumzali umjongo umntwana sendijonge nalapha kubazukulwana ngoku umntwana asuke namhlanje eyinto helpless helpless kazi noba ungenza ntoni na kuye aye ehleka akhule uthi cima yicapacity yakho uThixo okunceda ngaba bantwana basinde kwipolio basinde kwesinye isifo nesinye isifo ade akwazi ukuzimela. Fike ke thina madoda sesiqonda ke ngokuthi yangibona unyana uza kakuhle kange senze into abantu abazenesi ngonina ngeke ndi-understand ngexesha ke le nto intsayikhoyo nakwindlu emnyama kuthiwe ke igame yakho kuthi igame yakho uqhuba iprem igame yakho wenze zonke izinto zenziwa nangubani yayiqonda kodwa ke into engayiqondiyo uba abantu abamnyama abangamadoda bakayiqondi loo nto. It takes two. Kodwa kuThixo akahambi ngokuba ukumzala oqhwalelayo uhamba ngokokholo lomntu omnye. Yiyo le nto ube ibisithi inkonzo icawa yethu nokuba uwedwa uzile ungumama kuthiwa uyasindiswa umyeni ngawo. Ngoba ukuthandaza kukamama phakathi kwekhaya umthandazo ufikelela and embraces utata wekhaya. Yiyo mhlawumbi nale nto benziwa babe complacent othatha bahlala emakhaya kuba umabana hayi usaye ecaweni uyithatha ngoba ekamabani le nto ayiyo yakhe and yiyo le yenze kube nje because umuntu onikwa igunya nguThixo lokuba abe yinto yonke kwelikhaya abe yinhloko kwelikhaya abe noxanduva lokukhusela elikhaya ngokusebenza ngokwenza omnye ohlala phaya etavern the whole day ubuya kwakhe uzokwenza loo nto ke siyitoyitoyelayo sonke ngathi nguseside sitoyitoya sonke. Yiyo naloo nto konakalayo emyezweni into uba umntu owayinikwe imithetho uAdam konakale. Hayi wena sisawazama singamadodana sawazama la madoda ngamadoda ngamadoda. Into yoba kuthiwe singamadodana into yoba we have to go back siyoqala ihambo yobudoda ngelizwi mna ndiyondodana ndiyindoda acima yona nto ibalulekileyo awunjalo namadodana. Ewe into yoba thina sizokhula enkosini sibe ngamadoda kodwa kwawude siye engcwabeni sitheni singamadodana because everything inikwe thina uba siyikhokele and we failed to do that. Ya ekugqibeleni bandiqhubanga bacela uncedo ke la madoda acela uncedo athi singcolile unclean
Ngoba kufuneka wena uziqonde wena kuqala phambi koba ucommunicate noThixo. Into yoba uphi, where are you, where is your heart, impilo yakho iphi. Unclean. Sizinqambi. Bacela uncedo ke ngoku kuYesu nyana kaDavide akabenyanya. Wathi ngelizwi banozibonakalisa. Abakaphili. Abachukunyiswanga. Lilizwi elibendithetha ngalo ngenye imini. Ilizwi lithamba nozibonakalisa. Bayazibonakalisa ngelizwi. Bathi bengekafiki kubabingeleli baphiliswa. Wajika lo. Andazi noba bahamba baya kubabingeleli nabo osebephilile. Wajika lo mfo. Mhlawumbi akana-relationship nababingeleli. Waya kumphilisa. Mhlawumbi uzibona uyagula wena, yile nto ungayiyo kuYesu. Into yoba ucinga uba uphilile. And umntu xa engaziboni into uyagula, akayi kwagqirha. Athi ngosesiwa kwagqirha, aresist ukuswa kwagqirha. Uthi uYesu ngelizwi koPetros abebe bulaleke ubusuku bonke. Athi kaniqhubeleni isikhephe phakathi nithobe iminatha yenu. Bathi sibulaleke ubusuku bonke kangesibambise nento le. Kodwa ngelizwi lakho sayithoba iminatha. The rest is history. The word of God heals. Engxaki ojongene nazo. Ukuba ngaba silixabisile ilizwi likaThixo. Ungakumbi ngonyana wakhe. Siyaphila. Ukwaresist uNahaman. Selefikile kwaSirayeli. Wasike wathi umprofeti makahambe ayohlamba izihlandlo zibesixhenxe. Sithi sicaka ucikuba uma ngaba bethenze into enkulu ngaphezulu kwalo ukuyohlamba nje sihlange endaweni usikuhlamba usuke usicela ngemilambo yakuni emininzi nemikhulu engaphezulu kweJordan. Ngoba abantu banexcuse yongafuni ukwenza intando kaThixo. Kodwa into ekuyo umbulele. Ndiyaqhubelisa. Into zangilahlekile. Uthi ke uThixo ndibuyele kuJeremiah. Circumstances eziba khona emakhayeni ethu
ezingathi ziyasoyisa. Mnye umuntu onosinceda nguThixo ngoba yonke into idalwe nguye. He is the manufacturer yomuntu. He is the manufacturer of all that is there. Uyayazi into ba yintoni esifaneleyo. Inye qha into esimele ukuyenza ukukhalipha. Kholo lwethu ke lwakhelwe lwagcinwa kuloyiso lukaKristu. Esoyisa yonke into adoyise nokufa. Masiphume ke ngoko siyokubhengeza ololoyiso egameni likaThixo isinyana nobungcwele. Selubanga ololoyiso lukaKristu ngothando lukaThixo lokuthanda ummelwane nangokuzalisa umthetho kaThixo. Masiphumeni ke bazalwane, singafuni ukuya ezulwini. Sicele uThixo asinika amandla okwenza umthetho wakhe. Sicele uThixo asifake ngaphakathi umbulelo, inhliziyo enombulelo, inhliziyo evayo, inhliziyo eyiqondayo into ba yintoni ebanga basibe lapha kule ndlu yakhe. Sizothandaza, sizobulela, sizokhonza, sizowunika imbeko, sinyuse senze umbongo nombulelo. Yonke imihla uThixo ayingcwalisileyo wathi masihlangane apha every Sunday. I-appointment. Akho nto ibuhlungu njengongayibani i-appointment. Ndiyakhuthaza ke kule ntshumayelo into yoba let us honor i-appointment yethu noYesu. Conscious nalokuba zininzi izinto ezenziwe apha. Kuye ke makubekho imbeko uzuko amandla ngoku kude bonaphakade. Amen.